Tub hluas coj peb mus saib tej tus hluas nkauj Hmoob seb ua cas. Raws li peb tab tom saib pom no yog peb tus tub hluas tab tom yuav mus tham hluas nkauj rau peb saib ntawm no. Tab tom quay video no tib hauj lwm los. Tig los no me hluas nkauj. Cov me tub hluas tuaj sov. Kag cov me tub hluas. Nyob zoo kawg nkaus, tim no yog peb cov Hmoob tseem tab tom tes zaub mus ua su no na. Peb cov zoo kawg nkaus. Ua cas lub maiv no es. Tsuas cov tub hluas tuaj Suav teb tuaj ne. Tuaj txog Zib Naj teb chaws ib zaug ces kuj tuaj tham hluas nkauj tej tus. Me tub hluas, koj tuaj txog teb chaws no es koj zoo li cas, koj xav tso tias lub teb chaws no zoo li cas, puas zoo nyob thiab puas xav nyob? Hais rau nej ua hlob, kuv tuaj txog teb chaws Zib Naj no mas tsis xws li peb nyob Suav teb, peb nyob Suav teb ces muaj hais tias loj loj lawm, tab sis tias kuv tuaj txog teb no ces Zib Naj ces cov me nyuam me aiv tag npaum no ces cov los mus qhov twg tag los tsis muaj tsis paub thiab. Cov me nyuam me aiv xwb no, ib yam koj pom tias me me aiv tom tej no xwb, qhov tias cas ua yog nej nyob Zib Naj los nej nyob Zib Naj nej nyob twg? Kuv ces tseem nyob Zib Naj teb chaws no. Cas muaj me me no cas na? Raws li kuv xav ntawm qhov tias tej zaum tsis paub li tias tub hluas muaj coob ntxhais hluas muaj coob tab txog lub sij hawm no ces tsis pom tas li os. Es li koj puas pom tej tus koj nyiam rau no? Es raws li kuv pom no qhov twb muaj cov me nyuam ntxhais coob coob yog koj ho tsis mus nrog hais lus seb cas. Yog li ces coj mus tau lauj. Muab tsuas tab tom quay nej ntau. Tseem keej ne. Tsuas yuav hais tsis hais tam sim no lauj. Tsuas li tsam no yuav cas? Nyuam txhob txawm maj maj luag mas yog. Hais me nyuam hluas nkauj. Koj xeem dab tsi? Ua xeem Vaj, es koj tus niam hluas los? Xeem Vaj. Ub, tau. Tau me nyuam sab khiav. Hais tias nej zoo nkauj tas mus koj, peb tos tej xyoo nej loj, nej puas kam? Nej puas kam peb tej tus no tus hlub na? Nej tus me, nej puas lub tshaj na? Nej puas kam ntawd? Tsis kam. Puas lub tshaj koj? Tus no, tus no thiab. Tus tod. Txhob tau camera tom no mas nej txhob xauj lawv mas. Tag kawm lab pes tsawg lawm? Lab xaus. Ua tsis yog ua lab xaus me koj. Hais tus no lab xaus los. Yog hais tias mauv zaub no. Tus no ne. Ua cas tus no twb lab plaub na? Tus lab plaub koj lab peb na. Me hluas nkauj, kuv mas kuv nyiam koj es tos peb xyoos ces kuv tuaj tham koj ntag. Li koj puas kam na? Ha? Tsis yog, kuv tias tos peb xyoos tom qab ces thaum ko ces kuv muaj 20 xyoo ces kuv mam tuaj nrog nej hais lus kiag no. Lawv ces, tso ntau, tso ntau. Ua hluas nkauj, txhob tau maj maj khiav mas peb tseem kuaj nej ib zaj video. Tej tsuas tsuas tsis ua cas kiag li. Ua tsis yog koj. Kuaj tej me ntsis kom pom lub ntsej muag tseeb me ntsis. Hluas nkauj, hluas nkauj, thov zam ntsis, thov zam ntsis. Txhob tau maj maj khiav mas me nyuam hluas nkauj, nej paub peb tias nyiam nej tas li lauj. Txhob tsoom kaus, txhob tsoom kaus qe mas yog. Me hluas nkauj hais tias koj npe cas na? Ha? Me hluas nkauj txhob tau tom no mas, txhob tau tom no mas. Hais tus twg xeem Yaj na? Ua tsis yog hais tias me hluas nkauj, kuv mas kuv nyiam rau koj es tos peb xyoos kuv tuaj nrog koj hais lus puas kam los? Hais tias kam no tej los es kuv tos nrog koj peb xyoos tom qab no. Ua kam tiag, es zaum no puas muaj xov tooj, muaj xov tooj ces nraud los peb tau hu nej os. Los, tsis muaj, tsis muaj ces tos peb xyoos ces txhob maj mas yuav txiv ne yom, es kuv mam tuaj nrog koj hais lus kiag. Me hluas nkauj hais tias, tos me ntsis mog, hais tias koj npe cas no hais dua mog. Nkauj no los. Tos pliag mog, tos pliag mog. Hluas nkauj, tsuas tsuas txhob maj maj khiav mas peb tsis tau pom nej os, nej tsis paub ces tej hnub ces peb ces yog peb twb mus pais Suav teb os. Es me hluas nkauj koj npe cas? Koj kawm lab pes tsawg no? Xeem Thoj, es kawm lab pes tsawg no? Txhob khiav mas, txhob khiav mas, tshav tshav ntuj kuj kuj li os. Tus nkauj, koj npe cas? Me nyuam hluas nkauj ntoo lub mom muaj tus Doraemon, kuv mas nyiam koj kawg, koj npe cas? Ub, me hluas nkauj koj txhob maj maj tsawm hais li ko mas, twb yog peb nyiam koj peb thiaj quay koj ne. Yog Hwj, yog Hwj. Txhob maj tig mas yog vim rau qhov lub camera tseem nyob tom no yuav tsum tig tom no me. Twb yog pom. Nej ho tig ko, nej tig ko tes quay tau haj yam phem os, yog nej tig los. Tsuas tsuas qhia npe los peb yog, tsis tig los qhia npe kuj tau mas. Tus me nyuam đeo khẩu trang koj npe cas? Yog hluas nkauj ces hluas nkauj koj npe cas, tsuas tsuas qhia los. Tsuas hluas nkauj koj npe cas na, qhia los. Koj tsis pom koj thiab twb sib phim vim rau qhov ob leeg puav leej hnav ib tsho màu ib yam no yog.